costa sudoeste del Océano Atlántico frente a las costas argentinas. Época actual. El barco camaronero Azucena alza redes con su última carga de la temporada. Después de 60 días sin atracar en puerto, llega con la bodega refrigerada a media capacidad. El Azucena es un buque tagonero de 20 metros de eslora, que cumple con los lineamientos para el monitoreo y buenas prácticas de pesca. Pero en su carga trae algo que está oculto para los ojos de todos. Dentro de estos camarones se encuentra la prueba de que seguimos haciendo algo mal. La carga es pesada en puerto sin mayor novedad. Inmediatamente el producto se separa y embala para entregar lo más pronto posible a los centros de distribución, y de aquí al consumidor final. Es así como el plástico pudo encontrar su camino hasta mi mesa. Pero es que está en todas partes, desde el agua hasta las tripas de los peces y el excremento de las nutrias marinas. Está en la sal marina, está en la cerveza, está en los camarones. Es difícil pensar dónde no están presentes. Se sabe que más de 700 especies marinas, incluida la mitad de los cetáceos del mundo, como ballenas y delfines, todas las tortugas marinas y un tercio de las aves marinas, ingieren plástico. Pero además de este mal inmediato, nos encontramos con el problema de que pequeños pedazos de estos materiales son consumidos por criaturas más pequeñas, como los camarones. Todas estas criaturas comen pedazos de plástico mientras devoran su dieta habitual de microorganismos. Y no hablemos de los moluscos y ostras, que ya sabemos que nos los comemos enteros. Los humanos atrapan los camarones artesanalmente o industrialmente como el Azucena, y luego los envían a los mercados marinos, procesadoras de alimentos congelados y de enlatados. La vena de la que la gente habla de eliminar cuando desvenan los camarones, esos son los intestinos que contienen los desechos del animal, y la gran mayoría de las veces contienen microplásticos. Los camarones, como otras criaturas, se mueven a través del agua, por lo que la cantidad de plásticos en el intestino del camarón reflejará, por inferencia, la cantidad de contaminación que hay en ese cuerpo de agua que habita en particular. Los microplásticos son pequeños trozos de plástico descompuesto, más pequeños que una fracción de un grano de arroz, de 5 o menos milímetros, y muchos son aún más pequeños e invisibles a simple vista, los nanoplásticos. Y ojo, no es que estos camarones vengan de un lugar contaminado en específico. Estos microplásticos se encuentran en todos los océanos y se han logrado extender por todo el mundo. Investigadores los encontraron en la nieve del Ártico y en áreas remotas como los Alpes suizos. Pero también, científicos han encontrado miles de partículas en 1 litro de agua de la fosa de las Marianas, que es una de las partes más profundas del océano. Las playas están llenas de microplásticos, particularmente de fibras plásticas provenientes de artes de pesca y de los empaques y embalajes utilizados por las personas, así como también de las aguas residuales. La mayoría de los materiales encontrados son de polipropileno y polietileno, muchos de los cuales son utilizados en productos de vida corta como vasos, vajilla desechable y bolsas plásticas de tiendas de conveniencia. Los microplásticos a veces se hacen deliberadamente, agregado a cosméticos o limpiadores industriales. Otras veces se forman cuando el viento, las olas u otras fuerzas naturales desgarran pedazos más grandes de basura plástica. Entran al medio ambiente de muchas maneras. Algunos provienen de los neumáticos de automóviles que se desgastan en las carreteras. La lluvia arrastra las pequeñas partículas que se encuentran en el asfalto, llevándolo a desagües que desembocan en ríos y que eventualmente llegan al océano. Y, sí, también los globos de fiesta llenos con helio que algunas personas dejan ir, o los que se escapan volando por accidente, están hechos de plástico. Algo preocupante es que se ha demostrado en diversas pruebas analíticas que los micro y nanoplásticos pueden ser ingeridos y pasar al sistema digestivo humano, e incluso se han detectado residuos plásticos en la sangre. Investigadores británicos
Han encontrado ahora diminutas partículas de plástico incrustadas en tejido pulmonar humano, en una nueva evidencia de que la fragmentación de este tipo de residuos se dispersa en el medio ambiente, alcanza todos los rincones, y más peligroso si cabe, puede afectar seriamente la salud humana. El nuevo estudio sobre presencia de plásticos en humanos se ha llevado a cabo con equipos de microespectropía infrarroja por transformador de Fourier, que permite detectar partículas de hasta 3 micras de diámetro. Los resultados de este trabajo han sido publicados en la revista Science of the Total Environment, edición del 6 de marzo de 2022. Los científicos del Instituto del Estuario de San Francisco encontraron cantidades significativas de microplástico en la bahía de San Francisco, Estados Unidos, durante un periodo de muestreo de 3 años que finalizó apenas el año pasado. Existen estudios que indican que comemos decenas de miles de partículas de microplásticos cada año. Esa estimación casi se duplica cuando se considera que no solo estamos comiendo microplásticos, sino que también los estamos respirando. Quienes estudian el fenómeno están preocupados por la salud de las criaturas que viven en el océano, pero también por la de los seres humanos. Parte de la preocupación proviene de un giro inusual exclusivo de la contaminación plástica. Debido a que el plástico está hecho de combustibles fósiles y contiene hidrocarburos, estos atraen y absorben otros contaminantes en el agua, como PCB y pesticidas. Todavía queda mucha investigación por hacer, pero estos plásticos tienen la capacidad de extraer productos químicos nocivos que se encuentran en el medio ambiente y pueden acumularlos. La abundancia de microplásticos afecta a pequeñas criaturas que son el alimento de especies mayores. ¿Y por qué nos preocupa esto? Porque nosotros estamos en la cima de la pirámide. Somos nosotros los seres humanos, los que nos alimentamos de esas criaturas y por consiguiente consumimos lo que ellos consumen. Es por eso que los investigadores están preocupados, porque esto es un problema en crecimiento, y necesitamos entender las consecuencias que pudiesen tener. El plástico, tal como lo conocemos, existe desde hace solo unos 60 a 70 años, pero en ese tiempo transformó todo, desde la ropa, la cocina y la restauración hasta el diseño de productos, la ingeniería y el comercio minorista. Una de las grandes ventajas de los muchos tipos de plástico es que están diseñados para durar mucho tiempo, y casi todo el plástico que el hombre ha creado hasta ahora todavía existe en la actualidad de alguna forma. Desde niños nos han enseñado a desechar. La búsqueda de materiales baratos, y esa característica egoísta que tenemos los humanos de procrastinar las cosas relevantes para la comunidad, pero no para nosotros, nos ha llevado a estar en un momento sin precedentes, en el que usar y desechar se ha vuelto la constante. No existe una solución mágica, pero debemos invertir en investigación, mientras que una solución parcial sea prohibir los plásticos de un solo uso y hacer responsable a las marcas de sus envases, empaques y embalajes. Cada minuto sin legislar, 1 tonelada de plástico, el equivalente a un camión lleno de desechos, llega a nuestros mares. Hace 50 años colocábamos todo en bolsas de papel, bolsas reutilizables y botellas de vidrio. Esto podría ayudar en algo. Millones de personas muy poco inteligentes están convencidas de que firmando peticiones digitales en verdad lograrán generar el cambio. Lo único que puede ayudarnos a comenzar a arreglar todo este desastre es dejar de gritar en voz baja delante de una pantalla o utilizar hashtags de Salvemos el Planeta, si nosotros mismos no conseguimos una solución. Nadie va a venir a arreglar nada si cada individuo realmente no gesta un cambio personal. Gracias por estar aquí, nos vemos.